Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 30 di atas, tarik ke bawah lah. Setelah selesai daripada takbiratul ihram, maka membaca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nah, itukah? Iyalah. Iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Setelah selesai daripada takbiratul ihram beserta niat, maka membaca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nah, jadi disunatkan membaca ta'awudz, membaca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim sebelum membaca qiraah, sebelum membaca Fatihah. Dinta. Cuma kadada surah lah, sembahyang jenazah kada pakai surah setelah Fatihah karena lil ikhtisar, karena sembahyang jenazah itu supaya cepat. Jadi mayat tu cepat dikubur. Nah, cepat ditanam. Tak rukuk, tak sujud, dan kadada iftitah, dan kadada surah setelah Fatihah. Nah, mengapa? Supaya sembahyang jenazahnya anu cepat. Nah, jadi disunatkan setelah Allahu Akbar, ya kah? Dalam hatiku sahaja aku menyembahyangkan ini mayat, ya kah? Atau sahaja aku menyembahyangakan atas ini orang yang menyembahyangkan atasnya ulih imam. Fardu empat takbir, fardu karena Allah Ta'ala. Bar. Napa tuh? Baca auzubillah dulu. Nah, gitu. Baca auzubillah, kada membaca doa iftitah. Dan baca auzubillah sudah. Kemudian baca pulang bismillahirrahmanirrahim dan alhamdulillahi rabbil alamin hingga akhirnya nyak-nyak Fatihah. Mengapa musannif berbismillah ya? Nah, berarti dalil menunjukkan penyusun kitab Perukunan Jamaluddin ini adalah kitabnya bermazhab kita Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i, bismillah itu termasuk daripada satu ayat daripada ayat Fatihah. Nah, baik itu Imam kita Syafi'i, baik itu Ahmad bin Hambal, kedua-duanya sepakat bahwasanya bismillah di dalam Fatihah itu satu ayat daripada Fatihah. Syafi'i dengan Imam Ahmad. Berbeda dengan Imam Malik, berbeda dengan Abu Hanifah. Abu Hanifah dengan Imam Malik, mereka berpendapat bismillah itu bukan ayat Fatihah. Nah, sekadar tahu aja kita tah. Kita kaina pian ke Makkah muparakah. Aku ni sembahyang di gedung aja jar. Jurung napa gerang? Aku jaku dengar-dengar di Madinah, di Makkah iya jua jar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, aja kada bismillah. Nah, hadang dulu, jangan pak alimnya. Jangan rasa pak alimnya. Nah, artinya ada ulama yang berpendapat bahwasanya bismillah itu bukan satu ayat dari Fatihah. Nah, cuma ada perbedaan antara Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad. Kalau Imam Syafi'i, sembahyang jahar nang banyaring lah, itu bismillahnya umpat nyaring, umpat jahar, umpat nyaring. Gitu. Kalau Ahmad bin Hambal, sekalipun sidin memandahkan satu ayat, lihat citakan Indonesia, lihat citakan Arab Saudi, bismillah itu satu ayat, ayat pertama dari Fatihah. Nah, itu gemet. Anu, sir dibaca gemet, sekalipun maghrib, isya, subuh, bismillahnya gemet. Berarti bebismillah. Bismillah. Bismillah. Cuma Sudais, Imam Masjid Haram, pernah ke Indonesia aja, ke Istiqlal, Jakarta. Sidin jadi imam, bismillah dibaca sidin nyaring. Nah, langkarnya lah itu urang alim tuh dintu. Nang ngalih tuh setengah alim, lalu nyalahakan urang, bakakarasan, lalu kada berewaan. Nah, itu tuh jurang man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu tuh. Sedikit ilmu banyak ma'iktirad. Nah, dintu tuh kita duduk-duduk mengajinya, sahajaku belajar, sahajaku mengaji, sekalipun dulu-dulunya pernah jua belajar sudah, tatap ja belajar. Nang nyata dulu amalan nah, mudahan sampai ke mati. Urang nang mati di dalam menuntut ilmu, insya Allah mati syahid. Ya Allah, sekalipun inya garing kena ditilam, cuma inya istiqomah saban malam Ahad belajar, dintu mudahan kita mati syahid. Amin ya Allah. Dintu nang nyata dahulu tajalluli nafsi, mahinaakan diri, membawa umur di dalam taat ibadah, kepingin mati di dalam menuntut ilmu. Ha, niat mengaji nah, niat mengaji nah. Yang kedua, mudahan hati ini bersih. Nang itu nih dicari, di samping mencari ilmu lah, mencari kebersihan hati. Itu nang dicari, nang di dada ngini jar urang bahari, nang di dada ngini nang di anu urang. Dintu. Ada di Makkah berapa tahun mengaji sudah. Ya Allah. Nah, dintu. Nah, jadi berbismillah. Nah, adapun Abu Hanifah itu sama dengan Imam Malik. Nah, cuma ada pulang bedanya. Kalau Abu Hanifah sunat berbismillah. Sunat berbismillah sekalipun itu kada ayat. Dan sunat gemet. Ha, kaya Ahmad bin Hambal. Berarti ada persamaan Abu Hanifah dengan Ahmad. Sunat membaca gemet. Cuma ada perbedaan. Apa perbedaannya? Seikong ayat, seikong kada ayat. Nah, dintu. Abu Hanifah ada persamaan dengan Imam Malik. Apa persamaannya? Bismillah itu bukan ayat. Abu Hanifah lah, Imam Malik lah, itu bukan ayat Fatihah. Nah, dintu. Cuma ada perbedaannya. Imam Malik dak sunat membaca bismillah. Imam Abu Hanifah sunat berbismillah. Nah, berarti kesimpulan sama ini, yang membaca gemet dua urang, nang membaca nyaring satu urang, nang kada membaca sama sekali bismillah satu urang, Imam Malik. Jadi mun ada urang bebacaan, kita ke Mesir, kita ke Turki, lalu beimaman maghrib, isya, subuh di masjid sana tah, masjid Mesir tah, sekalinya imam itu membacanya nyaring bismillah, insya Allah imam itu Syafi'i. Kada percaya, gamati saurangan. Datangi kena. Hal anta Syafi'i? Ah, naam, naam, dinya. Apa ada pandirnya bahasa Arab lagi. Bukah kita. Gitu. Sebutingannya kebisaan. Anta Syafi'i, ya ngintu aja nang diingat. Gitu. Nah, jadi alhasil, jadi pakai bismillah. Alhamdulillah hingga akhirnya nya Fatihah. Nah, jadi sekali lagi, ternyata sembahyang jenazah pun wajib pakai Fatihah. Ya kan? La salata liman lam yaqra'il Fatihata. Tidak sah sembahyang seseorang nang urang itu tidak membaca surah Al-Fatihah. Hatta sembahyang jenazah. Ya kah? Kada mau tertinggal Fatihah. Fatihah tak? Nah, itu tuh nang ulun lihat di HP tah, Habib Umar maislamakan urang di bandara, lapangan terbang, urang berislam. Kan kada gagampangan. Imbah tuntung basahadat diirit sidin, diirit sidin Fatihah sampai waladdallin. Itu tuh, waladdallin. Urang tuh ulun yakin urang tuh lah nang berislam tuh nah. Itu sampai ka tuha, sampai baanak bacucu ingat tuh pada saurang tuh nah dilajari Fatihah imbah sahadat. Bujur. Ada jua ulun mendengar ceramah anu, Uwah. Uwah itu Ustadz Adi Hidayat, lain Anur Hidayat. Adi Hidayat. Nah, jadi ujar sidin nih, mana nang kita nang tuha-tuha nih. Siapa nang bisi anak, siapa nang bisi cucu, jangan sampai jar sidin Fatihah itu urang malajari. Bujur tak? Usahakan saurang nang malajari. Malajari Fatihah tu nah jangan sampai ka urang, saurang malajari. Karena urang sembahyang pasti Fatihah. Sembahyang wajib kah, sembahyang sunat kah, termasuk sembahyang jenazah. Ketika kita malajari bedahulu pada guru-guru nang lain, mengalir pahala. Ya Allah, sama itu. Bujur jua dah. Bujur jua, bujur jua. Pintar jua guru tu nah. Menerangakan tu pintar. Nah, dia pintar. Jadi kisah Habib Umar, kisah Uwah tadi, ya kah? Jadi mun kawa jangan sampai anak cucu kita urang bedahulu malajari Fatihah. Kita yang bedahulu malajari Fatihah. Nah, dia pintar. Bahkan ulama maartiin nang iqra'u ma tayassara tu nah, baca oleh kamu sesuatu yang mudah bagi kamu. Jadi ujar ulama, wal muradu bima yatayassara itu apa? Adalah suratul Fatihah. Surah Fatihah. Bukan qul huwallahu ahad. Surah Fatihah. Anu, zikrul am wa iradatul khas. Sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya, oleh karena itu suratul Fatihah disebut suratus shalah ya. Surah Fatihah disebut surah sembahyang. Karena kada dingarani sembahyang mun tatinggal Fatihah. Dan membaca, mata telingkau. Kemudian maka takbir Allahu Akbar pulang. Angkat tangan ta. Nah, andaki situ, andaki yang kedua. Kemudian maka takbir, maksudnya takbir kedua. Takbiratul ihram, takbir pertama. Andaki situ yang kedua. Dan membaca Allahumma salli ala Muhammad. Boleh bertambah Sayyidina? Boleh. Ya kah? Anu, sulukan lil adabi. Boleh bertambah Sayyidina, boleh. Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu paling pendek tu lah. Nah, panjangnya nah, salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya kah? Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Di situ ada kalimatnya kama sholaita. Garisi kama sholaita. Seret. Kemudian di situ ada kalimat kama barakta. Seret, kama barakta. Nah, jadi dalil menunjukkan Allah Ta'ala menyebut di dalam Al-Quran kepada Nabiullah Ibrahim dan keluarganya Nabiullah Ibrahim. Keluarga Nabi Ibrahim itu sebenarnya masuk aja jua Nabi kita Muhammad daripada Ismail, ya kah? Ada nang Israel aja tah, kan Ali Ibrahim jua kalau sebarataan tah. Nah, dinta. Nah, jadi di situ Allah mengumpulkan kepada Nabi Ibrahim dan keluarganya Nabi Ibrahim antara salawat dengan barakah. Jadi ada kama salaita, ada kama barakta. Ada kama barakta. Nah, itu ada salaita, ada barakta. Nah, itu. Jadi salaita itu bimana rahmat. Salaita itu nah bimana rahmat, bimana magfirah, bimana nikmah. Itu kalimat salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nah, jadi Nabi Ibrahim itu memang, Nabi Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim itu beuntung-beuntung tuh. Apa jadi memadahkan beuntung-beuntung? Karena orang yang jadi nabi, orang yang jadi rasul, bahkan orang yang jadi raja-raja itu banyak keturunan daripada Sayyidina Ibrahim. Hatta Nabi kita Muhammad, nang Rabbana wab'ats fihim, nang rasulan kita. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, ana da'watu Ibrahima. Riwayat lain, ana da'watu abi Ibrahim. Ulun adalah doa abah ulun, yakni Nabi Ibrahim. Nang Rabbana wab'ats fihim rasulan itu nah, setelah membangun Ka'bah, tuntung membangun Ka'bah, berdoa Nabi Ibrahim di hadapan Baitullah tu. Nggih, Nabi Ismail maaminakan, Rabbana wab'ats fihim rasulan. Itu kadada lagi rasulan di situ kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Ibrahim berdoa, Ismail maaminakan, sampai ke bawah kadada yang jadi nabi, kadada nang jadi rasul kecuali satu aja, Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad. Adinda. Mengapa ja kadada? Supaya datu-datu Nabi fatrah. Ya kan, munnya fatrah itu ala masyiatillah, menurut kehendak Tuhan. Kalau bahasa kitab itu jar kada mukallaf. Mun kada mukallaf berarti kadada hukum. Nah, itu kisahnya tak. Bida dengan bubuhan Bani Israel sampai ke Nabi Isa kurang lebih 60.000 itu yang jadi nabi bubuhan Bani Israel, keturunan Ibrahim, Ishak, Yakub, nang bubuhan nang ba-12 senjata maadaakan bubuhan disebut namanya Bani Israel. Nah, itu di kitab nih tetap. Itu di kitab. Nah, cuma Tuhan tuh luar biasa tuh lah. Mengapa jadi luar biasa? Nabi Muhammad itu nah artinya bertawasul lawan Nabi Ibrahim. Ini tawaduknya Nabi nah. Ya kan? Nah, dan Nabi Muhammad pun cerita ketika Isra Mi'raj, ulun jar Nabi Muhammad melihat Nabi Ibrahim itu di langit ketujuh. Ya kan? Bersandar di Baitul Ma'mur. Kulilingan sidin kakanakan-kakanakan, tiflun, atfal. Ya kah? Nang kakanakan mati-mati nang lagi halus tah. Ibrahim tuh tukang anu tah. Hah? Nah, ulun melihat rupa Nabi Ibrahim tuh mirip ulun. Mirip, mirip pang. Bisa ya kalau orang mirip pada Tuhan, mau lah kada mirip. Mirip, mirip ulun jar Nabi Muhammad, mirip ulun. Mirip ulun. Nah, dia kata. Nah, ini pulang kita. Jadi alhasil kesimpulan, Nabi Ibrahim punya anak, punya cucu, itu orang yang luar biasa. Nabi-nabi, rasul-rasul, kalau pintangan Nabi Ismail ke bawah itu anu tokoh-tokoh, Abu Talibnya kah, ya kah, Abdul Muttalibnya kah, anu Sayyidul Kabilah Quraisynya kah. Anu, memang ditokohakan, dituhaakan, anu sesepuh gitu nah, tokoh masyarakat, pemimpin. Siapa itu? Itulah datu-datu Nabi kita Muhammad. Gitu. Jadi ima-ima nabi, ima-ima rasul, ima-ima urang nang sugih, urang nang memimpin pemimpin. Gitu. Mengapa yuk Nabi Ibrahim jadi sama itu? Itu sudah dapat doa Tuhan tadi. Napa garang? Salawat dengan barakat. Dua buting ini menyugihakan banar. Gitu. Jadi anak cucunya luar biasa. Nah, ketika Nabi Muhammad berucap jua kama shalaita tadi, ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, ali Muhammad pun sama. Coba lihat keturunan Hasan dengan keturunan Sayyidina Husain. Mereka banyak yang jadi wali-wali, nang alim-alim, nang kutub-kutub, nang wali kutub itu nah. Itu juriatnya Nabi kita Muhammad. Nah, jadi oleh karena itu bu untungnya sama itu anunya, anu apa ya, nang wa ala alinya tuh nah. Wa ala ali Sayyidina Muhammad tak. Jadi wali, jadi urang alim, ya kan? Bahkan jadi syarif, jadi pemimpin. Di Mekah itu kan lagi dulu yang memimpin itu syarif itu habaib. Ya kan? Gitu. Bahkan di sebahagian jazirah Arab itu sampai sekarang ada yang jadi syarif itu habaib. Gitu. Sama itu. Anu darahnya sama itu. Jadi ima-ima alim, wali, atau urang itu syarif, pemimpin. Itulah keturunan Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain daripada Fatimah, anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Nabi Ibrahim. Kalau jadi nabi, kada ada lagi nabi imbah Nabi Muhammad. Paham ya lah? Nah, sama itu. Nah, itu tawasul ngarannya. Jadi, ya Allah, ya Rabbi, nah, sebagaimana pian memberi apa, rahmat, memberi anu salawat kepada Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim, anu, salawatakan ka ulun jua lawan keluarga ulun, wa ala ali Muhammad. Dasar bujur jua, ya jua. Nah, sama itu. Nah, kemudian yang kedua di situ ada kama barakta kah? Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Dan ya Allah beri barakah, berkat. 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 Dasar beberkat jua, sebagaimana beberkatnya keturunan Nabi Ibrahim. Ya, kalau Ismail tuh kan 12 tuh riwayat tuh. Israel pun 12. Itu yang 12 ini pulang terpecah, terpecah, terpecah. Nah, gitu, berkah. Berkah namanya. Gitu. Berkah itu bisa aja sedikit. Cuma sedikit ini menjadiakan apa? Banyak. Nah, itu berkah tak? Ali Zainal Abidin. Nang inilah yang menurunakan daripada Al-Husaini. Al-Husaini, ada Al-Hasani, ada Al-Husaini. Nah, Al-Husaini itu kan dari Ali Zainal Abidin. Nang lain habis dah meninggalan. Tertinggal Ali Zainal Abidin. Dari Ali Zainal Abidin banyak keturunan sana. Sampai wahini itu tak. Nah, kita nang habaib, kita nang se-Indonesiaan nih nah. Nang ada rabitah, ya kah, Alawiyahnya. Alawiyahnya tuh ada rabitahnya. Nah. Kada usah yang se-Indonesia, nang kita di Banjarmasin aja nah. Ya Allah, untung itu banyak banget tuh. Ada nang bubuhan persatuan Bahasyim, Bahasyim. Ya Allah, ada nang Al-Habsyi, Al-Habsyi. Belum nang dikumpulakan pulang. Jadi luar biasa. Anu nang kaya apa ya? Nang kaya jamur. Nah, itu berkah namanya, berkah namanya, berkah. Gitu. Sikungnya Ali Zainal Abidin. Sakalinya nang saikung tuh, no, no, bercabang-cabang, no, banyak-banyak. Nah, itu berkah namanya. Mudahan ilmu kita berkah. Mudahan umur kita berkah. Mudahan keluarga kita berkah. Ya kah? Mudahan amal ibadah kita berkah. Mudahan harta kita berkah. Jar Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab itu adalah khairul apa? Khairul umri barakatuhu. Kebagusan umur bukan umur pakai hamzah ain, khairul umri adalah barakatuhu, adalah keberkahannya. Nah, jadi mudahan umur kita beberkah. Umat Nabi Muhammad 60 70 aja. 60 70 gitu nah. Gitu. Jarang nang limpat pada 70 tuh jarang. Gitu. Mudahan sehat panjang umur lah. Amin. Ya Allah. Kalau standar ujung tuh 120, Bang. Jadi munnya 60 separuh lagi. Anu semangat nih. Semangat nang tuha nih, ya Allah. Artinya mudahan sehat panjang umur. Mudahan sehat panjang umur. Kalau maingat 60 70 tuh kada lawas, Bang, lagi. Paling nang satu periode aja lagi. 5 tahun. Itu ada orang tua, ulun ni guru ai jar, umur anu sudah 50 berapa kah? Kalau mau umpati Nabi jar, sasakali pemilu aja lagi jar. Ujar sidin nyambat itu nah. Gitu aja sidin. Nah, sakali pemilu aja lagi sidin. Anu kada lagi memilih presiden kaina nang periode kedua aja gitu. Ujar sidin gitu. Ada jua orang tua, setua sidin. Umur 62 sudah. Setahun lagi jin, 63 aja jin. Jadi kakanakan aja sidin nang di Samarinda, nang di Kalteng, di Kaltim, nang di Kotabaru, nang di mana-mana umpama kada bulik hari raya aja sidin, setahun sekali aja Idul Fitri, paling sidin sekali raya aja lagi sidin, bisa kada bedapat lagi nako sidin. Ujar sidin nih menakutani kakanakan supaya bulik hari raya. Nah, itu orang tua tuh dintu, orang tua tuh dintu, orang tua tuh dintu. Kadang orang tua tuh handak diparaki, handak diilangi. Apalagi sidin saurangan ya kalo, sidin saurangan. Kita tuh melihat jua pang lah urang tuha tuh terkadang, apalagi ada keluhan, kepala rancak sakit macam-macam. Terkadang urang tuha tuh ampun maaf lah, WC aja bisa kada besunduk. WC aja bisa kada besunduk urang tuha tuh. Napa gerang? Takutan kalau kau disunduk rabah. Gitu, anu apa jar urang, bekhawatiran gitu nah. Gitu. Bekhawatiran. Jadi mun ada urang tuha di rumah tuh handak bakamih atau apa, anu jangan langsung buka gitu teh. Melihat nang urang tuha bedangkak tuh lah. Gitu, tangan gitu tuh bujur teh. Gitu. Ada urang tuha sekalipun sidin tuha, sidin kada hakun umpat anak, sidin diisi rumah, sekalian rumah tuh betatai. Nah, dan rupanya sidin kena serangan tinggi darah apakah. Rupanya menggandah ke lawang, ke dinding rumah. Cuma kada memperhatiakan apa. Subuh hari jam 8 anjuri nasi nang kaya sarapan pagi. Ternyata meninggal sudah. Diperiksa oleh anu, ternyata kayaknya meninggalnya kira-kira pukul 3 subuh, jam 3 pukul 4. Nah, dia. Ya kalo, nah berarti kan urang tuha tuh nang bagus dikawani itu nah, dikawani. Dikawani, apalagi sudah garing-garing, bagus dikawani. Dalilnya WC kada besunduk. Itu dalilnya. Kada ini bujuran nih. Mudahan tatamu tuha beritaan. Amin. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Ah, ini berkah pulang. Berkah tadi itu tadi teh. Satu aja jadi banyak, itu berkah. Gitu. Jadi mudahan hidup beberkah. Keberkahan ini kita nih, nah, insya Allah hidup beberkah nah. Ditambah isi umur antara maghrib lawan isya. Nah, kemudian pulang sambungannya. Jadi sudahlah, takbir pertama Fatihah, takbir kedua salawat. Yang paling afdal salawat Ibrahimiyah. Kemudian maka takbir yang ketiga, andaki tiga, andaki tiga. Nah, di bawah takbir sana andaki tiga. Maksudnya takbir ketiga pula dan membaca Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, ini panjangnya ini nih. Semalam kita sudah belajar sudah paling handap Allahummaghfir lahu atau Allahummarhamhu. Pilihan dua gitu. Kada nang Allahummaghfir lahu warhamhu, Allahummaghfir lahu warhamhu, kada Allahummaghfir lahu. Nah, sah dah. Atau Allahummarhamhu. Nah, sah sudah. Kalimatnya au, au. Cuma nang bagus tuh nang panjang jua pang, nanti nang panjang itu. Panjang. Kalau di Mekah, di Madinah, ya Allah, takbir ketiga nih kaya dua ruah panjang. Itu tak kaya dua ruah pang panjang, panjang banget pang. Panjang tak? Atau kita kah kahandapan ya? Antara dua aja. Mun kayaknya kita pang kahandapan. Jadi pasan-pasan ulun nang hadir-hadir di sini lah, mudahan umrah haji nah lah. Umrah haji jangan ditinggalakan bu untung ai sembahyang jenazah di Makkah di Madinah. Pian ba'diyah, ba'diyah kawa haja di hotel. Lawan ba'diyah kawa haja imbah jenazah. Paham ai lah pandir ulun lah? Jangan ditinggal, jangan. Nya ada urang anu menggawi menyunat nah, ba'diyah nah, sembahyang jenazah kada umpat, rugi tuh rugi. Rugi. Tertinggal satu kirat. Kirat itu pahalanya kaya gunung Uhud. Gunung Uhud tuh ganal, panjang, tinggi dengan panjang sampai itu loh. Berapa kilo gunung Uhud tuh? Nah, gitu. Sayangnya, sayangnya gitu, hidup nih anu pintar-pintar lah hidup nih lah. Jadi cucuk urang guru bari bekisah kasugihan seseorang menurut kadar kepintaran seseorang. Hatta sugih dunia atau sugih akhirat. Ya Allah, sugih dunia kan pintar mencari peluang, bedagang, bisnis, macam-macam gitu nah. Ya Allah, nah di munnya kada pintar tagulung, rugi, bangkrut, nah kan itu tah. Nah, akhirat itu jua. Urang nang pintar akhirat, inya kada meninggalkan umpat sembahyang jenazah di Makkah, di Madinah. Karena sembahyang ba'diyah itu kawa haja digawi setelah jenazah. Hatta ka hotel kawa, munnya jenazah parai. Munnya sudah salam kada kawa umpat lagi. Nah, jadi sayangnya ta, sayangnya, sayangnya. Gitu. Nah, jadi pasan ulun sama ini, munnya kita umpat sembahyang jenazah, takbir ketiga, kita nih hafalan handap. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ngintuannya nah, nang di HP aja nang innalillahi wa inna ilaihi raji'un ta. Ada tulisan Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, inggan situ aja. Inggan situ aja. Memang itu hafalan kita. Gitu. Jadi kaya apa kita ta, bediam kah? Jangan bediam. Ulangi sampai tiga, ampat, lima, anam, sampai imam takbir keempat. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. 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 Cuma jangan terlalu nyaring. Kena ketahuan Arab di sebelah. Jar Arab, ah, handap banget bacaan kawan di higa nih. Indonesia kayaknya. Nah, ya sudah. Dinta, paham ya kalau tentang lah. Nah, jadi tentang kaya baca tiupan jua tah. Fatihah tuh jangan nyaring. Jar urang, ulun bisa Fatihah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, itu ta, ulangi aja, ulangi aja, ulangi aja. Nah, handak panjangnya nah. Handak panjangnya ada nah, handak panjangnya. Ini bagus banget nih, mudahan kita hafali lah. Itu tadi hafali ini. Ini di kampung ini taamalakan banget di kampung ini kan rukun kematian tuh nah ada nah. Apalagi umpat rukun kematian nang anggotanya banyak beribu-ribu. Nang bubuhan majelis nang rukun kematian nih. Itu tuh, nang kada mencakup kampung masigit saurang aja beberapa jamaah. Itu dalam seminggu tuh betiga beempat nang mati. Nah, banyak anggotanya. Ah, di itu ini hafal dua ini. Wirid seminggu tiga kali, empat kali. Munnya kita jarang tagawi, jarang tabaca, lalu kada ingat. Nah, itu pang jua kisahnya tadi teh. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim apa? Manzilahu lah. Manzilahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa as-saubul abyadu, naibul fa'il lah, minad danasi. Wa abdilhu daran khairan min darih, wa ahlan khairan min ahlih, wa zaujan khairan min zaujih, wa adkhilhul jannata, wa a'idhhu min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin nar. Nah, ini lumayan panjang ini nih. Nang ini bisa cukup tak urang di Mekah jua nah, munnya hafal nang ini. Allahummaghfir lahu, ya Allah, ampuni ini mayat, diberi rahmat ini mayat, apiatkan ini mayat, maafkan ini mayat, ya kah, wa akrim, muliakan kuburnya, wa wasi' madkhal, luasakan tempat masuknya. Sil bil ma'i was salji wal baradi, bersihkan inya dengan air dan salju dan embun, wa naqqihi min khataya, dan bersihkan inya daripada segala dosa-dosa, sebagaimana yunaqqas saubu, dibersihkan pakaian, al abyadu, yang putih, minad danasi, daripada kotoran. Wa abdilhu daran khairan, ya Allah, gantikan ini mayat, ya kah, daran, akan negeri, khairan min darih, yang lebih bagus daripada darnya nang dunia. Jelas, negeri akhirat lebih bagus daripada negeri dunia. Ad-dunya darul bala. Ad-dunya darul imtihan. Ad-dunya darul amal. Ad-dunya darul kasbi. Ad-dunya darul lapah. Nah, gitu. Ada urang baucap lawan ulun. Ulun ni jar sidin asam urat, jar sidin asam urat. Jadi wayah ini sayur tu dikurangi. Makan sayur nang ijau-ijau itu nah. Gitu. Karena munnya makan nang sayur nang ijau-ijau itu, nah, igut-igut batis. Jadi ampih basayur. Imbah ampih basayur, bahira pulang bungkarasan. Jadi hidup ni basayur salah, Kada basayur salah. Basayur asam urat, batis maigot-igot. Kada basayur burit bungkarasan. Hen. Kada bakandaraan lipak-lipak bajalan. Bawa bakandaraan Pertamax balarang. Umpama contoh aja gitu tuh. Hen, kada balistrik rumah, kadap rumah. Balistrik saban bulan bayar. Itu pang hidup di dunia tuh. Awak ni nah bawa bagawi lapah, ringkutan, singkalan. Kada bagawi, galing-galing di rumah kaya ular sawa. Anu ringkutan jua, ringkutan jua. Kan berarti itu pang dunia gitu nah. Itu pang dunia. Ulun betakun lawan urang tuha, sidin garing. Ida ta garing sidin. Jar ulun kayapa pian? Jar sidin ubat sabarataan. Makan ubat. Bahira ubat. Supaya nang kada bungkarasan tadi. Nah, tuntung makan ubat. Karena nang dimakan itu entah itu menaikakan gula kah, menaikakan asam urat kah, menaikakan kolesterol kah, menaikakan darah tinggi kah, imbah makan ubat. Ya kalo, kena bahira ngalih, napa? Ubat. Kena malam ngari galing-galing malam, kada kawa apa? Guring, minum ubat. Guring, ubat. Makan, ubat. Bahira, ubat. Hen. Manggawil bini. Anu, Juni kada mau bangun. Juni kan ngarannya. Ya kah, Juni jua lah ngarannya. Kada mau bangun Juni, masalah. Paksa dicariakan ubat. Nah, tuha pang sudah. Tuha sudah, kada kawa ai ngaran tuha. Itu ta, hanya ubat pulang kan. Jadi sarba ubat di sidin. Han, dimapa kisahnya tu lah. Itu ta. Itu pang, itu pang. Sidin bakisah. Ulun pandiri pulang urang tuha. Ujar ulun, kita ni kada lawas lagi anu Ramadan. Ini kada lawas lagi Ramadan. Jadi jar nang tuha tu, ikam kada lawas. Kami nang tuha nang garing ni sahari gin lawas. Bamati kada bulih. Disabar pang disandang. Panyakit napa kah disandang ai, bamati kada bulih. Wah, kada gagampangan. Ini kada papa ai jadi manyambat sama ini. Tidak ada sesuatu yang paling nyaman kecuali negeri akhirat kira. Itu nang bubuhan Gaza ta. Kelaparan inya, bom inya, dada rumah inya, dada air inya. Jadi seakan-akan mati itu lezat bagi mereka. Nah, surga nang mengalir di bawahnya akan air, kebun, rumah, mahligai. Di Gaza, banyu gin ngalih. Nah, di itu tuh, oh, di mata-mata aja surga itu nah. Anu sama itu urang cara, anu cara urang berpikir itu nah, itu. Jadi terkadang lah kita ni lah tuha lah, awak garing, ringkut macam-macam. Anak-anak jua balainan anak gitu. Tatinggal kita nih dari saurangan, lalu badua, lalu beisi anak cucu, kaina anak kawinan, lalu tinggal badua, lalu ima laki mati, ima bini mati, lalu tatinggal saurangan. Berarti kesimpulan dari saurangan macangan saurangan. Itu pasti. Pasti. Dari badua kembali gitu, ta. Bisa ada saku nang hadir di sini, baduduaannya lagi di rumah. Ya, anak kawinan sudah. Anak kawinan sudah. Nah, balainannya, balainannya, ya, balainannya. Untung kena seminggu sekali ada kena datang mailangi si kai lawan nini nih. Himung banget nini kai itu. Kaina dulu bulik bemalam, Co, aja. Gitu. Banung beri muar, Coco, bulikan lagi, jar. Muar-muar rame, cucu tuh disayang. Nah, dintu beuntung ai, tatinggal badua, mati saikung, mati laki kah, mati saurangan. Karena nang saurangan ni mati, berarti kesimpulan sama ini, asalnya kadada kembali kadada. Asalnya saurangan kembali ka saurangan. Asalnya badua kembali badua. Tasalah susun ulun bahasa. Asalnya badua, lalu bisi anak cucu macangan kembali badua. Asalnya saurangan kembali saurangan. Asalnya nol kadada, macangan kadada. Siapa? Ni pang nang kacungkungan di langgar nih. Cuma mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Nah, sudah. Nah, itu tuh. Jadi negeri akhirat tuh lebih nyaman pada negeri dunia. Nah, itu nah khairan min dareh. Doanya bujur. Apalagi wa ahlan khairan min ahlih, ya Allah gantiakan bininya lebih bagus daripada bininya nang ada di surga. Di surga. Ada urang betakon, guru, guru, jar, umpat betakon ulun guru lah, boleh. Di surga tuh kaina kita takumpul lah lawan bini kita? Inggih, insya Allah takumpul. Kan bini baiman, kita baiman, insya Allah takumpul. Uma lih guru, takumpul leh. Masam muha sidin. Jar ulun napa gerang? Ulun guru di dunia haja kada tahan. Muyak, panyarikan, pamamaian, di surga takumpul pulang lah. Rupanya kan handak bakumpul rupanya. Jadi jar ulun di surga itu kaina anu gil, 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 anu hati manusia tu nang panyarikan, pamamaian, nang igat, nang panyarikan gadap itu kadada lagi, kadada lagi, kadada lagi. Nang bini pian nang pamamaian tu kena dia ampih pamamaian. Iyalah guru, bujur, bujur insya Allah jar ulun. Han, ada kegampangan. Gitu ta. Jadi bebinian di surga itu jelas lebih bagus daripada bebinian di dunia. Cuma bebinian nang di dunia ni kena munnya surga lebih bagus kena sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Ada urang, aku ja handak mencari bini nang kada bakantut jar. Hah? Kada bakantut tu bidadari ja lagi. Munnya nang ada ni bakantutnya lah. Gitu. Engkau istriku seperti bidadari jar. Ujar nang bini manyahuti, kaya aku nang lamak ni bidadari lah. Bidadari nang turun di higa restoran jar. Berarti makan berarti. Nah, sudah. Kemudian pulang wa zaujan khairan min zauji. Suami, ini suami lah. Lebih bagus daripada suaminya atau istri bisa jua nya lafaz musytarak leh. Ahlan tu keluarga. Wa adkhilhul jannah, ya Allah masukkan ini mayat akan surga. Wa a'idhu, ya Allah lindungi inya daripada azab kubur, fitnah kubur, dan daripada azab api neraka. Inilah doa bagi mayat laki-laki. Adapun jika ada mayat itu perempuan, maka diganti domir muzakkar nang hu hu tu nah. Allahummaghfir lahu tu dengan domir muannas. Yani ha ha. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Anu nuzulaha saku di atas tu lih. Di atas tadi citakannya apa? Nah, apa tadi? Wa akrim manzilaha lih. Kita rajin wa akrim nuzulaha lih. Nah, bujur. Barangkali wa akrim nuzulaha saku di atas tu nah. Barangkalinya citakan tu bisa jua tasalah citak. Kada salah musannif kada, nang tukang citak baasa nang tasalah. Gitu. Inilah doa, sudah. Inilah doa bagi mayat laki-laki, mana tadi? Hingga akhirnya. Kemudian maka takbir pula yang keempat. Nah, ada keempat bacaannya. Dan membaca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mun kada hafal boleh dibaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Setelah itu maka memberi salam ke kanan dan ke kiri, yaitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, musannif memakai wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada hanyar ini kan ulun meninggal anak kemanakan nih, anak keponakan meninggal, anak ading. Nggih, anu nya kekanakan dibawa ke hulu sungai, ada Habib dari Tarim, dari Hadramaut, alhamdulillah sidin jadi imam pas ceramah di majelis ading kita gitu. Jadi sidin jadi imam. Nah, ulun dangar sidin salamnya sama ini, sama di kitab Perukunan Jamaluddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dalam hati ulun, wabarakatuh. Padahal sidin Habib dari Tarim, dari Hadramaut. Nah, kemudian wallahu alam, bermula makrifat kita kepada Allah inggan situ. Alhamdulillah. Nah, berarti insya sudah habis masalah apa? Masalah urang mati agak sedikit horor leh. Gitu. Kekanakan aku aja kada turun dalam minggu nih jar. Kisah mati ya. Gitu. Jangan, jangan dilingkau-lingkau. Gitu. Jadi bermula makrifat kita kepada Allah. Nah, berarti ujung di sini masalah ilmu makrifat. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.